Nidaul Islam. Nidaul Islam barnamijun dini. Nida al-iman wat-tauhid wat-ta'ah wal-hub wal-iqa' wal-hurriyah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Jari waktu ini insyaAllah subhanahu wa ta'ala amuin long ta sugpat dasin pengajian ta sin limabay insyaAllah subhanahu wa ta'ala amuin long ta wala ta tuwiak mga na tilo sa tuod marayaw sabiat tu tiyo long ta balikad ta in mga pakaradyaan ha tungod pa amin piangajian na to daing ha suratul qadar. Jari iniabutan talong ta nabisara ta nakaunayad to riwayat daing kan Sufyan at-Thawri balagani an Mujahid Lailatul Qadri khairun min alfi syahr qal amaluha wa siyamuha wa qiyamuha khairun min alfi syahr. Beta dunay ni long niya si mampay marikako long sin Sufyan at-Thawri in baita hi Mujahid long niya in Lailatul Qadar labi marayaw ring sin hangibu bulan. Inagisin Mujahid in pagyanun doon labi marayaw ring sin hangibu bulan amaluha hati niya amunain ammal hipag-ammal tahalaw man sin bulan Ramadan labi luba na to induman niya amunain laung ta pag puasa sin adlaw indum in pagsambahayang, in pagduaa, in pagzikir, in pagbasa sing Quran, amo yan doon tamadawhat in pag-iyanon labi marayaw daing sin hangibu bulan. Bukon siya long ta amo inha magtakad kita sin pag-iyanon Lailatul Qadar. Biya sin kabiyaksahan, bangman makasambahayang sin ini duang karakaat katawa upat karakaat in agilong ni magsambahayang Lailatul Qadar adapun wayroon siya nga nandoon sambahayang Lailatul Qadar sumakawa in sambahayang doonhan lamod na in tarawih sabab in tarawih nakasud siya ha amin hukuman long niya sin Qiyamul Lail. Qiyamul Lail in tahajjud demikian Qiyamul Lail at niya amo na in sambahayang doom na in kalabihan sin tarawih
di siya longta jarihon harugaing bulan buat malaingkan na bulan Ramadan sadya. Amo yadto. Na manjari doon hayan hatungod sin amin naurulta bisara pasal sin amin longta in Rasul sallallahu alaihi wasallam na may long nakita niya in Laylatul Qadar. Naroon haon biyeta hi Ubadah ibn Samit qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyukhbiruna bi Lailatul Qadri. وقال خرجت لأخبركم بليلة القدر وتلاها فلان وفلان ورفعت وعسى أن يكون خيرا لكم فالتمسوا في التاسعة والسابعة والخامسة. Naroon ini bisara si mga sila amoy nag-urol nagpahati kato tanyo sin kamaksuran sin hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon haon laong niya in yaon bukon siya hangkan piyang lupahanin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon han inyan to hambuk deng ha mga kiarayaw in perkala yadto sabab in doon hayon bukon siya in pag-iyanon doon in pag angkat sinamuin panumtum sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon hawakto yan amoy in longta in nahinang parsababan bukon siya amoy in tartan tutuod mag ini tungod sin amoy in Laylatul Qadar yaon. Sa sumakawa biutang doon in Laylatul Qadar patunguron ha amin ini pag-ibadat si mga katan mag pupuasa labi-labi na ha duman niya inyad to katantan na doon hayaon in maksud amin magpataod kita sin amal ta sabab in parkala tutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala kato niyo doon ha amin amal sa taod-taod na hinang nato doon ha bulan Ramadan sarta nakabidda in katan tutong basan doon ha amin in bulan yan bukon kita tumungod hadyabihan biya na sin aki kainayat to amin long ta sumambahayang hadya ini sin Laylatul Qadar, di na misan magtarawi, di na misan sambahayang sindum, na bang mayan makasambahayang sin Laylatul Qadar, impamista niya habaran niya, in siya nakakawa na sinamuin longta ini pag-ianon doon, labi marayaw ring sin hangibulan. Nabukon bihayad to in pag-ianon doon hayaon. Sabab hangkan in Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya, piyang lupahan doon hawakto yan, na manunjo ki inyad to katantan hipagpataod sin amal mahinang sin hambuk-pahambuk den kato. Taniyo sa biyeta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam ha sugpat sin hadis paltamisu pittasi'ati was-sabi'ati wal khamisa. Hati niya doon hanlaw niya ini jagahan niyo atawa ini patunguron niyo in pag-ibadat niyo haamuyin ini hikakawhaan tag siyam, hikakawhaan tag pito, hikakawhaan tag 5. Doon hayan. Na damikyan, giyanapan doon hayaon, nakauna rin haakabtangan yun, biyay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa asa ay yakuna khairan lakum. Amin, panghindua asin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in amin yad tulong niya, kalu in yad to hikarayaw kaniyo. Amin hati niya, kaya lupahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in pagtugila lang ta sinamuin Laylatul Qadar. Naamo yan to. Na inyan ding mga hikmat karunahan na to karna imaksud doon hayan simbolan yan amuin bistahon in katan sin ibadat sin kita niyo katantan. Habang mayan in ibadat yaon hinang ta amoy inkarna sin Allah subhanahu wa ta'ala sarta inyaon katantan kimukugdan ha amoy in laung ta kiabin kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hati niya, wairoon lamod si mga parkala hilamod taroon ha bulan yan amoyin bukon inpuunan niya dahil ha pamiat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na impag matuyo doon ha amoy in laung ta hangpu adlaw kahinapusan nito at niya doon haon mataod sabab in Rasul sallallahu alaihi wasallam doon siya tuod magtuyo haamuin ini
kahinapusan niyaon. So makawa bang mo kitaon inamuin ini panagnaan pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam maghinang kaniya pagdatong simulan Ramadan, wayroon makauna kaniya. Wayroon makasingod sin hinang niya in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan. Nasa to, bang mo kitaon ing kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, subay kita amuin lipaton ta pa pilang kalipatan inamin kaagya kita magpataod sin ang Malta. Doon hayan. Sa baba supaya makakakita sin amuin darajat, sin amuin kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam supaya kita makapaghambuo kay siya doon ha ini laom sin sulka. Amad ti namin siyusukat sin amuin kug sin pangatayan ta mahinang ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam doon hayan makapaghambuo kita ha ini lokal atawa amuin daran kita nagkikita iwan siya bihan. Naamoy ito inamin labi marayaw apason sin tiap-tiap hambuk dan kato taniyo. Manjari, inkaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, biya na siya namin kaya bis ini kisah tanah kauna, nagtanga siya bihan, karena sin tuyo niya amun kita unid to, ha panagnaan, sampai miya ka di mga sahabat mag-itikap iban sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha bulan ini Ramadan, na in Rasul sallallahu alaihi wasallam hawaktu amuin ini kiyabay ta na kaniya niya to sambil naon na in paglupa kaniya wala niya na kaya tinggalan in kahinapusan sin amuin hangpu adlaw long hangpu ay room long ta hangpu ini duman sin amuin kahinapusan sin bulan Ramadan in pag-itikap niya bihan sampai na sadya siya iabutan sin kamatay niya labi-labi na tuod ha amuin ini bulan na sin amuin kamamatay ha Rasul sallallahu alaihi wasallam atau patahunan na sin kamamatay kaniya in hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in asal-asal magitikap siya hangpo adlaw ra hinang niya hawak to yan kauhaan adlaw amo na yung kahinapusan na sambil nawapat na in Rasul sallallahu alaihi wasallam sarta mapuas din ha Rasul sallallahu alaihi wasallam hinang iurol si mga kaasawahan niya in pag-itikap doon hayan at iniyaon in paghinangon sing kita bang maabot in pag-itikap halom si masjid na in paghinangon halom si masjid matarang biyabay takato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in masjid hangkan nangyanan masjid sabab pagsujuran in amin lugal yan pagsusujuran harap pa Allah subhanahu wa ta'ala at inumbol hambok hinang doon han pagsambayang sumujud pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, karuan niya, magbasa Quran. Doonhan, magzikir, bang aun jijikiran, magduaa, bang aun duaa, amuran. So, wayroon ito makalamod uno-uno, ini hinang doon hayan, bukon siya amoy ini pagkakitaan talong tahajaman na to ini, bukon nabihad to magjatuh, bang sa upama, ini, hapag ibadat lang tahajaman na to ini. Hapag kakitaan tan sa mila mga ini paghaji na bukon sa ning kaywanan doon namin magduwa bihan. Sumakawa ing kaywanan mag-story. Bihan sin parkala kiyawin nila hawla bihan. Atawa unoy maksud nila ang sila makabalik. Bukon bihan to. Amuin waktu rihilan na kausin Allah subhanahu wa ta'ala waktu sa laggo-laggo doon halugal sa laggo-laggo suway mo pagtuyuan. Na in lokal sa laggo-laggo haamin kita rin makaig deng hahulata, deng halaw man sing kaumanta, amo na yung masjid. Naroon hayan, magkita makasud palam si masjid na doonhan, puspusan ta na, in kaagi-agita roonhan, amuin, magzikir, magduaa, bihan, iban, magsambayang. Amad to in biya mga labi marayaw pag hinangon sing kita. Na doon hayan, lang ta, habihad to yung kakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iurol na si mga kaasawahan niya damikyan in mga amin asal masuok kaniya bihan lawi-lawi na inamuin ini misan iyanon lang ta aturon sing katan biya lamod halawm sin family sin Rasul sallallahu alaihi wasallam biya na mga kandaan na si Ibn Malik inda Ali ibn Abi Talib in mga silayan na wayroon malipas kanila ha waktu sabab muna iaapas nila inamuin waktu di sila mabaya malugi sin waktu ririhilan sin Allah subhanahu wa ta'ala na
At tiniroon haon biyay talong niya in labi marayaw. Dahil ha mga mustahabat, sin amuin amal, paghinangon, amo na yung pagdua, hakatan sin waktu. Sin ini hapag uno ini, hapag ini sandal sin kita. Mana niya, indua, misan haadlawan biya sin bihaon, misan kabukon halaw masjid, so ikaw nanganganal pa Allah subhanahu wa ta'ala, sabab ingatain niyan, bibis takato tanyo yan. Sabab aun malaikat nagjajaga kato. Yaod im magsusulat. Bihan. Sila ni mahinang saksi dakula na to hadlaw akhirat. Amad to. So hakatan sin waktu. Doon halaguman sin bulan Ramadan. Subay na to. Puspus kun hawakto yan. Kasupaya mabiyak sakitan niyo. Bang mapuas na in bulan Ramadan. Na in kaiwanan bihan. Apasun nila in waktu yan to. Amin. Akun makaapasin amal nila bulan Ramadan. Doon ha amin bukon. Ini bulan Ramadan. Bihad to. Hikarwan niya lang niya amunain asulul akhir. Hangpu adlaw kahinapusan. Bihad. Pag ubos doon na yan, in pagpataod nila, sin amun ibadat nila, amunain pagwitir. Bihad. Wala na to naig kanila. Hati niya amurain naig doon na yan, pag ibadat ha mga sila, amuin imaapas ha amuin kakahinang si Rasul sallallahu alaihi wasallam makita nila amuray maighinang kanila doon hayan amurain pagtarawih bang bukon ini ha bukon na ito hakatan yaon da in magtahajjud da sila bihan in salatul lail di nila ra pagpasaran nito sabab mabaya sila sim mataw din amal nila bihan na damikyan in paghindua sambil ina Aisha radhiyallahu ta'alaan na imian ha Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya Rasulullah unuin labi marayaw pagdua ako ha ini bang maabutin namin ang puadlaw kahinapusan yan inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam kaniya quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni ya Allah ya Tuhanku ikaw in mangampun. Ikaw in pati maapun. Iwan makuyag kau si mga tao pati maap. Na, ya Allah, maapa ako. Amad tuin, dahil ha mga hindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Damikyan, mga labi-labi na yung mga sahabiyat, di nila yan butasan. Haamuin, ini yadtukar na, muna kumawa sila roon haon laungta, dahin haamuin labay sin pangasubo sin Aisha radhiyallahu ta'ala anha na inyan katantan aun doon parbahagian na to sabab mo na hi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ina na to ina si mga bariman katan bihan na kumawa kita niyo laungta ini singuran dahil mga ina na to kapag agama amunain mga kaasawahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam naman jari maun kita paamuin sambahayang dum. Amunin pagtakon nila, ini Qiyamul Lail. In Qiyamul Lail, in Tarawih Qiyamul Lail. In, ini, ano yaon? Amuin Tahajjud, Qiyamul Lail. Daisab. Bihan. Na, aun waktu, in yaon pagtawakon sin silabihan laung niya witir. Na in witir in nagkahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam riwayat din kan Aisha in nahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam laung niya witir na amuna in hangpo tagtu rakaat biha. Na matarang dain pag sambahayang biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin sambahayang dum salatul lail matna. Imana niya, wayroon lang ta katubtuban sinamuin sambahayang dum. Wala kita dihilan jangkaan. Pila rakaat. Imbiyay ta sa Diyasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, salatul layli matna. Hitindog mo duarang karakat. Duarang karakat sumalam. Sa kainu yaun pain kusog sim pamaranan mo, ikay magtakin sing kabayaan mo. Bangkaw mabaya sing mataod, mabista kay mo. Bangkaw mabaya na sampay
kalu-kaluin mga yaon katantan sabab biyabay ta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam intutong basan sin Allah subhanahu wa ta'ala janji niya haamin ammal sing kita habulan Ramadan wa inil piangandul mga malaikat impagjaga siya karena biyayta niya kullu amal ibni Adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzibe ingkatan sin ammal sin anak kapu Adam aun na, suko niya asal. Biyabayta na. So, ingkatan sim biyabayta niya, suko niya na. Bihan. Kaniya na. Hati niya, hiril na to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Illa siyam, buat malaingkan in puasa. Wala pa kiya sulat. Inyan. Wala kiya butang hakadar. Allahu ta'ala in jumagah, sinyan siya im magtungbas kato, hadlaw ka na. Nasubay ta pataurun, inamin ammalta. Nabihad to. Naman jari aw ni hadis biyeta. Matao hadis sa kima ako dua. Ding hadis riwayat ding kan Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yatanazzalu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthul lailil akhir ثلث الليل الآخر فيقول من يدعوني فأستجيب له ومن يسألني فأعطيه ومن يستغفرني فأغفر له رواه البخاري بيتا دون هيني سين رسول صلى الله عليه وسلم إن تهنة رب العالمين tiap-tiap dum numaog siya maripa langit dunya. Langit dunya. Hina yabqa sulusul lailil akhir. Bang maabot in waktu sin hikatong kabahagi sindum. Hikatong kabahagi sindum. Hati niya amo na bang kita magqiyamul lail, bang kita magtahajjud, bihan, doon ha, waktu yan. Amo yan to. Na, inyan mga katotay manghuran, uno'y makatarunan pangajian, dakula. In Allah subhanahu wa ta'ala, misan siya rimig din dito ha aras niya, kikita niya rin hinang nato katantan. Diurungog niya rin katan, sinbungat sinsimod na to. Ayaw pagkakimuain suara, misanin wala. Kaya ingatan siya Allah subhanahu wa ta'ala, diurungog niya yan katantan. Wayroong malipas. Sa sumagawa, may ta siya miyari. Palangit dunya. Inyan pagparakag ha ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imaana niya, biya sa pantun, mahal nga kaniya in ibadat sin ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pangasubo, mga katawtay manghuran. Unuri na to halkaan yan. Sin inyan, di iyan katan magmumpa at hatuhan na to Rabbul Alamin. Di niya kagunahan, harap ka niya. Magkagunahan kita niyo. Magkasanyangan kita niyo. Ay ikaw na. Di na to bakunin Allah subhanahu wa ta'ala. Sumuok na siya marikato. Pag-ubos din na ito siya bakon, hawak to yan. Kato'y kuno bang wala siya ino-ino? Uno ba haan yung matukato? Bihan. Biya sinambuk kisasin, amin, tutao. Aun doon pag ini lang tapagpupun-pun, pagpangadji ilmo, aun turi matong. Inhambuok, bihan, simud, limag lugal amin aun kasuran niya, kalitlitan niya sambil nakasud siya palaum, limingkod. Haamin haunin iabutan niya aun lugal kalingkuran niya. Na, inambuok, yan to hadya nagsib-sib ako. Bihan. Inambuok, minig. Wala di mo. Biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in luparagbos sintuyan to.
In amin hambuk simod mari, sarta dimungog, amuad tuin sa lago-lago na hampit niya. Iwan makahampit siya sa lago-lago dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mahita, sa babihal kaan niya yung kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, piyag bibisarahan doon, halawam sin lokal yaon. Simpiyag pun-punan si mga sila yaon. Amo na yung nagwasiyat iha antara nila. Nagpatumtumpya-tumtumiha antara nila. Salta doon haon na in kaibanan aun waktu bang sila magbutas na hapal nila na inpiyang adjian. Na inyad to amin nagsib-sibad jayad to, biyalo pamaluman. Ingaton na to, labi in luman sin Allahu Ta'ala, ha mga tao maluman, himinang simpyang daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na innanay ko diyad to, labi in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tay kuran tuod siya hadlaw kana. Dito siya makahampit, karayawan. Nabiyan. Na ini mga katautay, mga oran, di manjarhi pagluman in ilmu deng Allah subhanahu wa ta'ala. Subay tud na to kawaon. Bang aon ayaw kita na to nasin mata na to. Misan aon karungukan na to sadya subay kita niyo kumawas madto kumawa. Bahagi. Bihan. Maita bang biya mga zaman waktu ini bihan. Aulong niya magdihil tatawangan. Kumawas kita. Misan kita rin manjari madtuwihan, kumawas na kita umapas, kumawa sing kato. Ubusing kawaon tayon katantan, di magmumpaat paadlaw akhirat. Hibugit tara katantan. In magmumpaat amo na ilmu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin wajib niya kato tanyo katan ingatun. At na mag-ingat kita subay. Namo yan. Nawang bihad to, subay na to, puspusan hawak to ini insyaallah subhanahu wa ta'ala supaya makawa na to amoy ini tiyata ka makato tanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin tung basan kato labi dayaw niya ring sin hangi bubulan. Amod to. Na, biyeta do naon, unoin hinangon mo. Isu hindi mabaya amin tay maon sin Allah ta'ala yung pangayo niya. Isi hindi mabaya, hirihil sin Allah Ta'ala bang aud susukat-sukatan niya. Isi hindi mabaya, bang aud nahinang niya do sa ampunon siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inyan, bang muri hinangon yan, di paganggautaan niya, di mo makawa. Na labi-labi na hawak to ini, tiyugila doonhan, sin Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, in Allah Ta'ala numaog maripalangit dunya, ha? Hikahinapusan sintong kabahagi sindum sinbulan Ramadan. Na, man yad'uni paastajibalah. Isiyo lang niya in tumawag kako lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Isiyo sin tumawag kako, sambagon ko siya. Uning partawakan niya kako. Bihan. Wa man yas'aluni pa'utiya. Isiyo in amuin mangayo kako. Hiril ko kaniya, impangayo niya. Waman yastaghfiruni fa'aghfiralah. Isi-isi mangayo kaampunan ka ko, ampunon ko siya. Naamo na iniin, waktu na to mga katautay manghuran ha kama Islam. Manjari, mataud hadis sa kimaakurwa sin hadis tungod pa amin ini, hadis sahih katan. Damikian deng hadis sahih, inna Allah tabaraka wa ta'ala yanzilu ila sama'id dunya fayaqul hal min mustaghfirin fa'aghfiralah wa hal min ta'ibin fa'atubu alaih hatta yanfajiral fajra. Beta doon ini demikian hisio uno aon balong niya ron hayan mangayo kaampunan kako ampunon ko siya iban aon baha doon hayan magtawbat marika ko, tabunan ko na dosa niya, ampunon ko na siya, tawbaton ko na siya, at kiparaton ko na kaniya dosa niya, maanasing kiparaton, tabunan na sin Allah Ta'ala, di na pala hilon na adlaw akhirat, hawak to sin pagbista, sabab tabunan niya. Hatta yan fajra al-fajar.
In Allahu Ta'ala tumutog ding ha amin pagdatong sin hikatong kabahagi sindum sampay laung niya mukis na in sahaya simpajar ding hasubangan. At iniawag doon hayan nahiwin na kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na isa rayaw-rayaw panagnaan pa sin amin waktu ini tumagnain hika hinapusan kabahagi sinduman yaon bakun tanayin Allah Subhanahu wa Ta'ala muna-muna na mangayo kita kaampunan kaniya biha uno-uno na yung susukatan ta sarta hipakita tanah kaniya impaglugto taro na yan impagsambahayang ta salatul layl impagtahajjud ta doon na yan impagbasa ta sing Quran iwan simpagdua ata pagjikir impagbasa sing Quran mga katawtay manghuran sa taod-taod maitong dunhan deng mga amal may ta imbis tahon ka to hurup sin ini Quran hambok hurup da in hambok hurup yaon hangpo in tutong basan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hangpo ang kanalong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam la taqulu alif lam mim harf ayaw ko lang niya magbista in imyang kaw alif lam mim bat inyaon huruf hambuk da ataw hangpo din tong bas bukon alifun harf lamun harf mimun harf in alif huruf siya in lam huruf siya in mim huruf siya na tiap-tiap hambuk huruf hangpo katluan magtuin imyang kaw alif lam mim biya din na bang kaw nakabasa hang kakikap nabiadin na bang kau nagsasambahayang basahon mo? Imbihan. Bang kau rin makahapal, kawaing Quran, tayaka, basaha. Makabasa kau mga tuong kakikapyaon hambuk rakaat, na di na saon timba mo itungon ni namin taod sinhurup yaon, katanta. Na labi-labi na, bang siya, kiyahatihan mo in maksud sinbiyabasa mo, magsusuong pa in taod. Labi-labi na bang inabasa mo at kiyahatihan mo marayaw, piyakay mo, piyagamal mo, magsusungin taod. Kita kau yan. Indayaw sinamuin ini mahasil taroon na waktu ini. Naando kaylo, suway na to halkaan, in panghalka kato tanyo sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihalkaan kita sin Allah Subhanahu wa Ta'ala roon na waktu ini para kato katantan. In katan ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala biya yan pag-usaha iban sintuhan Rabbul Alamin at tijara ma Allah pag-usaha iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala may ta di usaha ring iban sin Allah Subhanahu wa Ta'ala inpuunan katan ng hatuhan Rabbul Alamin dahin kaniya inpuunan katan puunan sing kabuhi dahin kaniya di hilang kita kabuhi puunan sa lago-lago ba't bang kita bukon buhi di kita makahiwal dihilang kita gulamay, dihilang kita sikilima. Pangannal katan. Bang kita wala dihilan sin Allah Ta'ala sin mga gulamay, sin siki, sin lima, sin katantan? Wayron puunan na to. Wayhi kapag amal na to. Bang kita rihilan sin Allah Ta'ala kalamma, di kita makahinang. Sasong makawa, dihilang kita kataw kasi, usaluntayin kataw kasi yan doon na ipaghinang ta sin amal. Supaya di malupas in pagpapanjari sin Allah Ta'ala kato sin mga tilawasan sin pamaranantayan. Hambuok yan pagsukur harap patuhan Rabbul Alamin. In amin pakayon mo in hinang niya kato. Piaaunan kita sinyan katana supaya kita makapag-ibadat but imaksudang kan kita piapanjari supaya makapagtag-ipon kaniya. Wayron dukaing. Wayron dukaing. Wala kita piapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala magpalingkat sin dunya ba't lubuhon niya ra. Misan dabi adin nilingkat sin dunya bang maabot na yung adlaw kiamat lubuhon da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Way makapin misan ang sulag uno-uno hababaw sin gumi. Isa-isa ra sin Allah Subhanahu wa Ta'ala makapin. Nah, ubos insungon sing katan duara. Bangkaw nagmarayaw riha doon niya, piyakay mo yung katantan, karayawan dil sin Allah Ta'ala kay mo piyag marayaw mo, piyakay mo pakarayawan kabayaan sin Allah Ta'ala, amin piyag marayaw sin Tuhan Rabbul Alamin.
Madauhat na to in karayawan halaw akhirat. Harap na to pakain. Insyaallah ta'ala harap palaum sin sulga. Nabang piag mahuli. Bihan. Alaw ni bata pa ba kita? O, magpa-enjoy na kita bihan. Hipag mahuli ta na. Nabang kau iabutan simpag mahuli mo. Wala mo kaya tunay. Hauno yung datunganan. Naon day sab datunganan. Aun day sab tiyata ka masin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang in hinang muri hadun niya ini, way hinang muring simag ini, kugkuya gadun niya ini, na dumatong dayad to indirihilan sin Allah ta'ala. Unay nagisin Allah ta'ala, mga tao magkukugkuyag di hadun niya. Amuin, di himinang sindaakan sin Allah ta'ala, sa sumagawa yon sila nagkukugkuyag. Ibang paggasod, ibang pagulak. Bihan, ibang pagkatawa. Iyon katan, magbantog simbaran. Uno yung tutungbasan. Inagisin Allah Ta'ala dalam singkuran, pabashirhum bi'adabin alim. Na, papagkugkuyakan na sila laong niya. Sinsiksa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala mabisa. Papagkugkuyakan na sila. Pasalin sila riha doon niya, nagkukugkuyag doon haamuin, bukon sabab simpag papanjari kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na inagisin Allah Ta'ala ronan, pabashirhum bi'adabin alim. Papagkugkuyakan na sila roon amuin, siksa, pangsan, lando mabisa. Amad to inamuin, bayta katusin Allahu subhanahu wa ta'ala. Naamo yan mga katawtay manghuran, haakama Islam. Mura-murahan in kita, amuin, madauhat na to in mga kalaguan ini katan, dirihilan sin Allahu subhanahu wa ta'ala kato niyo. Yari kita piya abot habulan Ramadan, na agawon na to, dahing haliso na to, inamal ini. Agawon na to, dahing hasahawat na to, in amuyin pagsandal ini. Sandalan na to, kataaning sahawat na to, in napso na to. Bihan. In pagsandal yan kataan-taan, amal sa lagu-lagu. Pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kato'y kuno yan. Misan yung magbisara. Bihan. Yung pagbisara yan, sandalanta. Sabab magpuasara isab yan. Bihan. Sabab muna, in nagpuasa panagnaan, muna ina sin Isa alayhi salatu wassalam. Di aksin Allah ta'ala papagpuasahon, di papagbisarahon. Napag-uwas, dahon siya magbisara. Na nagpipipisin anak niya, Isa alayhi salatu wassalam. Na tumudlo siya pa, bata-bata. Uy, long niya rin kagi na magbisara rin si bata-bata yung pan piaganak. Na pagdungog nila, ito na nagbisara ini Isa alayhi salatu wassalam. Na mahita kanila. Sinin siya yaon daak sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil mga mu'jijat sin Tuhan Rabbul Alamin, hawak to sin Isa alayhi salatu wassalam, piyawis sara in bata-bata, bukon pa patot magbibisara. Biha. Dami kiyan aun bata-bata bukon siya nabi, bukon katan. Piyabisara sin Allah subhanahu wa ta'ala hakabata-bata pa niya. Amunain nakalamod hapag ianon lang niya ashabul ukhdud. Amin piyalakso palawm singkayo, sila katantan bihan. Ini biyutangan lihak, madto biyutangan madto sin kahoy duro ngul bihan katantan. Pag-usat to ang pa siyuan singkayo, nagbukad kadmang katan, ang pa sila dia akambuk-kabuk palaksuhun, in nakapin amurakumanin ina, iwan sin anak niya. Napag-ubusbihan, maug siya anak niya, ri siya lumaksi, basal sinaminlasan niya anak niya. Namisarahan yung bata-bata. Laong sin ina, hinangan na lang niya ina, inda akan sintuhan mo. Hinangan na, lakso na kaw. Na kita kaw yan. Mahita, sabab in lumakso madto, harap lakso nila pala umsulka. Batin tanda niya roon pahapaglakso nila yon, daong sin Ibnu Abbas radiyallahu anhu, in sila katan limakso pala singkayo, wala pabyugto sin Allah ta'ala in manahot nila, ay wala pa sila si masampay madtupa amin pasok singkayo, byugto na sin Allah ta'ala in manahot kanila. Wala sila nakananam sin pasok.
Biadakan Nabi Allah Ibrahim pialak supa. Demikian. Biha. Wala misan ini imian doon haunin. Along si Jibril alayhi salatu wasalam kanya, along niya pangayo na kapatuhan. Ya Ibrahim, dahon ko madto yung pangayo mo yan. Along si Nabi Allah Ibrahim, di na. Kaya ingatan ako sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang isiw ako. Bang unin paghinangon ko. Unin paghinangon niya, amal niya. Mga kataw tayo manguran, amal na to, habulan ini. Naunin siya mato Nabi Allah Ibrahim. Pagdatong niya madto, agad sumampay na siya madto papasok sing kayo, laung sin Allah Ta'ala, Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wala imianin Allah Ta'ala, Jibril patayain kayo. Why? Kayo. Indiritsuhan sin order sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakaw kayo. Bihan. Nah. Amo yan mga kataw tayo manguran, may abot na waktu na ito, insyaAllah subhanahu wa ta'ala, waktu ruka insyaAllah kanapan na ito yung pangadyan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.